1988-inci yıldan beeri dekabr ayın 1-indän SPIDlän güreşmäk günü bakılêr. Komratın saalık merkezinin epidemiologu Elena Dülger annattı, ne soy durum bizim bölgedä. Bakmayarak ona, ani ulaşmakların sayısı iisildi, durum hep o kadar zor. Прошло много лет. Медицина не стоит на месте. Проведено много исследований. Çok yıl geçti, mediţina erindä durmêêr. Türlü aaraştırmaklar geçirildi, türlü programmalar var, angıları yardım ederlär güreşmää bu infekţiyaylan. Statistika gösterer, ani durum şindiki zaman ii, ama iki kerä dä ulaşmakların sayısı hem ölümnär iisildilär. Ötää dooru da lääzım hep bölä çalışmaa, ki çıkışlar ileriyä dä olsun hep bölä ya da taa islää. Просто в дальнейшем нужно работать в таком же направлении, в таком же русле и даже ещё более интенсивнее, и у нас будет результат. 80 proţent ВИЧ-pozitiv statuslan insannar ulaştılar sevişmää başladıynan. Пути передачи при ВИЧ-инфекции, их три. На первом месте у нас это сексуальный половой путь передачи, 80% из 100 составляет, причём это гетеросексуальный. На гомосексуальный приходится намного меньше. Üç türlü ulaşmak var. İlk erdä durêr seks. Geteroseksual ilişkilerin beterinä 80 proţent insan hastalanêr, 3 proţent gomoseksual ilişkilerin beterinä. Te onnar, kim narkotik kullanêr, var üüsek riski ulaşsınnar ВИЧ hastalıınnan. Uşaktan anaya da var nicä geçsin. Pozitiv statuslan karı ilaç kullanarsa, büük risk var, ani uşak ta onnan duacek. 2021-inci yılda Moldovada 15 ВИЧ-län hasta uşak sayıya koyuldu. Начинает вовремя получать профилактическое лечение и не принимает его серьёзно, то может в итоге, конечно, родиться положительный ВИЧ-инфицированный ребёнок. В 21-м году у нас по республике 15 таких случаев. Gagauziyada kuruldu sistema, angısına görä yaşayannar var nicä haberlensinnär hem ВИЧ infekţiyasına kendini baktırmaa deyni testini yapsınnar. Есть у нас неправительственные организации, есть аптека Фармачи фамилии, там они есть. Var bizdä baamsız kurumnar, aptekalar, neredä var nicä testi yapmaa, var nicä danışmaa aylä doktorlarına testi yaptırmaa deyni. Geldi vakıt başka devletlerin başarılarını bu hastalıklan güreşmektä bizä almaa. Sevişmää başlamadan üürenmää o kişinin statusunu. До начала половых отношений с тем или иным партнёром, конечно, необходимо знать статус его. 2022-nci yılda "Vakıt geldi olmaa bir uurda" lozunga görä geçiriler. Marina Topal, Valentina Korolyak, Grigoriy Stavilov, Artöm Topal, GRT Haberlär.